Oke teman-teman, di sini saya akan membuat tutorial cara memasang tab konektor atau versing pada kabel SR PLN. Di sini kita menggunakan dua versing dalam pemasangan ini. Kabel yang kita pasang pertama yaitu kabel netral. Usahakan dalam pemotongan kabel ini diberi jarak seperti ini ya teman-teman, agar kedua kabel tidak berdekatan ya. Usahakan ujung kabel kita isolasi teman-teman ya, biar aman. Kita masukkan ujung kabel di bagian sebelah sini ya, seperti ini. Ini adalah penutup ujung kabel. Ya, oke. Sekarang kita pasang kabel fasanya teman-teman. Oke, kita masukkan bagian sini ya. Oke teman-teman, sudah selesai ya. Seperti inilah cara memasang versing atau tab konektor pada kabel SR.